fhaicinn a-nis. Sin e. Sin e. Càit a bheil thu? Chuala mi càil, agus dè tha tachairt? Siuthad, a thàinig air a' BMJ dhan an rathad sìos chun a' chafeteria. A' chafeteria a' dùnadh ann an 5 mionaidean. Dè tha thu a' dol a ghabhail? An t-iasg. Tha an t-iasg aca daonnan math.